Wih, suksma ring sekaa gong Sanggar BMB. BMB spesial harga mulai 25.000 rupiah. Wong itu neng tongos tuh. Suksma. Aduh, kal kéné. Dija kainé. Hebat, suksma ring Sanggar Toko Maju Jaya. Bo keren tampilané, belakangné rolling door. Isi plafon jebol, oh, plang namané matampil to. Tangar ci jauhnya. Tapi suksma, suksma titiang Ratu, panglingsir titiang sareng sami, anggo puri. Wah, niki pun. Mén tiang malih ngayah niki uga niki latihan. Sekaa gong titiang ring PKB. Niki tiang pun pangpat tiang unggang pejati ring Ida Betara. Pang polih galah ngaturang ayah suéca Ida Betara. Polih titiang malih galah ngaturang. Tapi mabakti wau titiang mabakti ring Ida Betara ring PAUD to. Wah, kawan atep pamedek. Pang, tiang pang mon muspa jebos, "Mriki, mriki, Pak, mriki, Pak." Wah, lewat jalur belakang. Aroma sengir kamar mandi niki. Men karuan kamar mandi besi ané ngenceh ajak siu mangatus. Kuda campuran ceh to. Liwat ser, ser. Anggéang nak konsentrasi. Wih, bakti luung. Kanggo niki, penuh, niki, niki. Sebelah tiang. Aku panglima kéné. Tolih misi tulisan Bali di muka. Pura apa ya né gitu. Yén bukan bu peligi Ratu Gedé dini pura apa yang ada tolih? PAUD gitu. Mén melinggih dini di dalam hati. Aduh, juga ada juga di dalam hati nggih kena. Sareng sami niki luar biasa. Sangkalian suba iraga nyatuang Bali. Pang seken-seken iraga dadi nak Bali, tindih kén Bali, tindih kén seni, ajeg ring budaya. Né ané harus jaga. Napi mawinan kénten mangkin situasiné serba sukeh, ben. Politik masuk, kepentingan masuk, soroh masuk, sagala pidana seken nak tua ngorin, da nyatuang soroh, soroh nika urusan tukang banten, kudang soroh perlu. Suud nyatuang warna, warna nika urusan tukang gambar, warna apa pasang. Suud nyatuang ras karena ras adalah urusan Toyota, Terios, mara Daihatsu. Maka raga niki nak mangkin niki belog ajumé kumat. Yén ajum gén, luung misi belog to bo répot. Maka di désa mangkin coba cingak. Mangkin iraga di Bali penyakit nak Bali ané uningang titiang dumun seken sigug sentimen iri ati telu nika ten ilang-ilang kanti jani. Warung 24 jam menyebar di Bali, hampir tiap désa ada 30 warung. Coba bayangkan pemudané ngeréh unyu kemo. Bir mudah plus kacang 24 jam mabuk. Apa bin jaman jani masanti masal karaoke. Yén pidan seka santi majujuk tiap banjar jani seka karaoke. Makanya liaké punah jani. Dija murung liak. Asal pesu nak magending ninga. Nyak bin lagu zaman jani to lagu-lagu sedih-sedih, sakit hati liak ngereh. Misi Salib di Pengkolan to. Gendingan jani Saup Sangkol, yén ganti gendingan Saup Sangkol di ngajak liak, perkosaan liak. Makala kéweh nyatuang gumi Bali jani, makala niki lah iraga sareng sami mumpung niki rainan gedé dibi Banyu Pinaro di Puan Saraswati, pang spirit Saraswati puja Ida Betara laksana air yang mengalir sehingga ilmu pengetahuan bisa merasuk dalam setiap insan yang ada di Peliatan, khususnya Banjar Tengah. Nak nyatuang Saraswati, saras niki yéh yang mengalir ilmu pengetahuan, makanya panak tiangé matakon, "Adi odalan Saraswati, koné Saraswati, kok bisa Sang Hyang Aji Saraswati, kok nggak Sang Hyang Ibu?" gitu panak tiangé. Karena ilmu pengetahuan ini cara yéh, makanya nak luh ini luar biasa. Karena dalam sastra Jawa kuno, luh artinya yéh, yéh nika artinya nak luh. Makanya asal bo nak luh puas, pasti mayéh. Yéh dong. Pesu peluh, pesu yéh. Yéh artinya, makanya yéh uling di gunung, membah ke pasih, yéh uling di pasih, menéh pertemuan antara yéh gunung ajak yéh pasih, dadi luh gunung, luh pasih, makelo-kelo dadi luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos loloan. Ini gumi luih niki. Gumi niragané gumi teriyéh, makala sawewidangan jagat Bali pasti mabates ben yéh, makala madan wawidangan, madan wawedangan, madasar men yéh, dangéné yéh, dauhné yéh, dajané pangkung, lorné pangkung, dangéné tukad, dauhné tukad. Gitu pidan jani pungancan mal tanahé. Bates désa dadi perkara. Yang dadi pergina nak kéweh limané jani né. Bikin suasana politik kéweh. Kéné koné sing dadi, kéto sing dadi, kéné sing dadi, né sing dadi, terpaksa kéné kanggoang. Mah suka-suka ben, Pak, jangan begitu, Pak. Nggak boleh. Ini calon ini kena bekéweh ben. Tapi raga harus tindih ring Peliatan. Napi mawinan? Yén iraga sampun madué wakil, ngiring dukung wakil iragané sareng sami, gumanti sida ajeg jagat Peliatan. Gumanti sida tegep jagat duéné, pang seni dan budaya tetep iksih. Ini tiang nak nyanyian. Mara kedini bo tiang sanggrakin bos yang padahal ngigel di somoné Pak Sukra ngalih. Ke begini raga. Bos besar tuh. Bos besar tuh. Karena ragané orang yang keluarga paling disiplin, Pak Wayan Sukra nika alumni sekolah PGA, Pendidikan Guru Agama, disiplin, tukang rangda. Kenapa beliau sampai sekarang disiplin? Karena memang mewarisi perarem-perarem yang ada. Warisannya itu. Kanggoang kena ini. Ini jeg angkal gumi ya, saya mau berpikir meniki nak gumi seni, gumi ajeg, gumi rajeg lén. Di margané nyidang majalan, wih, san ngamprah biguling, uling jam 7 ngalih biguling, jam 8 pecalangé teka. Lah, Pak. 6 tali jelema ngrebut tuh. Céléng ngukut kanti céléngé, "Tolong, jangan bes-bes aku." Terus karuan doh. Apa adep lais, inilah ciri seni di Bali. Asal bo iraga mayadnya, asal bo iraga nangun yadnya, sahananing apa ja adep jeg pasti lais. Lais, itu artinya Ida Betara suéca. Kayang dagang pelalian lais, tapi astungkara niki menjadi satu contoh yang nyata. Tidak ada dagang mainan di dekat tempat upacara. Ini harus tetap dicontoh di seluruh masyarakat Bali. Contoh nih. Penyidang nih, contoh sing cara jumah tiang jeg di samping purané, ongek, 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 ongek. Memunyin kleneng mangkuné bebalap aja munyin ngongek-ngongekan. Mangku, ongek, ongek, ongek. Long speaker menék gitu, nggih mangké ngaturang bakti, pemedeké ada ngaba pistol, ada ngaba laser, kéné magenep. Bin nas timpalné sénteré tok pekabiah. Bin matan timpalné sénteré dikitan ada. Selama di tiang ngayah di keliling Bali di Peliatan betul-betul disiplin, niki yang harus kita contoh. Seluruh masyarakat Bali harus mencontoh lewat media YouTube di tiang berpesan. Menurut pidan panak-panak tiang ibu man gitu. Méméné memaksa ngajak panaké, "Ayo ke pura yuk, nak cenik itu, nak cenik nika bermain tuh di PAUD, sing di pura." Paksané kan méméné. "Ayo ke pura, ayo ke pura." Pang, nak cenik nika jangan dipaksa, harus diberikan contoh. Jadi raga mau bakti, dah ajak ke panaké bakti, raga mau bakti, panaké bang. Pang contoh, suatu saat ya kan jani paksana mabaju ke apa dana kemeja, pokoknya misi saput songket, misi bungkung, misi gaah lengkap, misi ilang bungkungnya, paling méméné. Nah, pengumuman tuh, sira sané menemukan bungkung, waliang jebos, nyén nepuk bes mas adep lungan. Banyak dagang panané paksa ke pura. Ayo ke pura. Nah, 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 Mbak, ke pura, ke pura. Nanti dimarah sama Betara. Betara jadi demen ngopak di dalam hati. Ayo ke pura yuk. Kita kal tolih ya, kéné apa ya petang aja nih. Ayo ke pura. Nggak mau. Eh, nanti tak beliin mainan di pura. Ada mainan bagus. Nyak, panak nak cenik gitu, aku nyak. Ayo, ayo, Bu, ayo, Bu, ke pura, di pura. Bu, itu, Bu. Ya, jangan, jangan. Nggak dikasih sama bapak, itu laser rusak mata orang. Nah, ngalih, shh, ya, ya, beli, beli. Beli yang mesti minjem bin liwat, bin nepuk dagang. Itu, Bu. Pistol tadi. Jangan, jangan. Pak, beliang. Mudwung. Nanti jangan ditembak temennya ya. Eh, nak cenik bang bungut gitu. Ya, itu jawabannya. Pusing tawang asal buah apa aja perintah. Jangan ditembak temennya. Ya, nak limané sing ngoyong-ngoyong kutak-katik, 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 jelepang lo pelor tain cek-cek itu. Timpalné ngoyong-ngoyong, tembak di muka, bar, gitu kan. Wah, ngeling, bo. Ini mah, coy, sableng nembak jeg panak jimpit, cai, pore, jangan ditembak kan di barak, panak, ibu ngeling, warga sari lah kampanye di pura. Nyuah. Jeg iraga, kéngkén panaké kéto. Ini timpalné tembak Pak. Ini nembak, ini gedé, Pak. Apa ngono pistol? Jaman mamak meliang. Nyai lengeh kéto. Pistol beliang panaké. Sing nembak, coba martabak beliang ngamah panaké. Orang tua harus memberikan contoh yang benar kalau mendidik anak-anak dan generasi kita. Jangan kita memanjakan dengan hal-hal yang negatif. Niki yang contoh, Pak. Makanya mangkin niki yang contoh. Trepti. Tertib. Wih, truk kan di sini dang liwat di gelor. Ngoyong nih kepayan, ternyata merecek tiang. "Pak, ini truknya gimana?" "Tuh saya nganter liak loh." Masih bubuk katanya. Ning ngelah nyama pang ada ajak makangan di jelakon tompel. Ber! Ada, Pak? Ring Segegong. Napi wastané Pak Yan pang dan iwang gitu. Wih, Semara Madya. Segegong Semara Madya. Saking Banjar Toko Melipat. Mai, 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 mai. Bubuk gedang tongos berjalan tuh. Video cito. Ih, ajak kurenan sih. Diantar istri kamu? Dong di Jawa ada cerita punyan dadak mabuah buluan. Kreatif sang. Ini betelah bayun sanjani. Céléng kamel berarti. Ayam goréngnya ayam, aduh. Hah? Ah, terus, terus. Terus, terus, nu gedé, bayuné nu gedé. Bin, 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 terus. Pang harus dingeh jan hati ci to. Sing, sing, cang ngomong jani. Nyén di kalau munyi jani. Masuk, masuk. Masuk, masuk. Monitor, monitor. Posisi di mana? Posisi di mana? Tolong dipantau. Dija né, dija né, dija né. Bé guling aja, Mak, pergi né belayar pasang. Ini Bapak Suborda kal menikah nih. Oh. Ini Suborda, ini Suborda. Anu ké, anu, oh. Kéné, sekarang ditu anu nyaga dah. Nah, delod-delod ada, kita mana kerawan. Jaga sekarang, nah, nah, nah. Ané masaut, mén. Cang ngomong di hati, yo masaut. Sugra di tiang. Duh, Suborda. Suborda. Penglingsir Puri. Penglingsir Puri, rauh. Hebat. Melinggih di bedén bermasyarakat dengan masyarakat, itulah yang luar biasa. Ah, nak ida nak melinggih, betul. Melinggih, kalau dawang masih ngomong, dia jadi ngomong nih. Sing jero nanang dén, sing jero di kursi negak kéné. Cicing nak lumpuh tuh, Yan. Menang dia ci lumpuh dah. Lumpuh. Ini ngomong, lakon asosiasi nang deh. Apa? Nah, gitu. Cang gua berpikir masih jernih, Jok. Iya. Liu ja penyakit jani, Ci. Iya, penyakit mula liu jani. Lo, né mau belanja mula di Indomaret, liu ja bang penyakit jak kasir. Nah, iya lah nih. Pak, ini belanjanya 24.000, Pak, bayar 50. Ini gini, Pak, kembalian. Tunggu setruknya ya, kata setruk oleh Bapak. Nah, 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 saya sehat ya, Pak. Pesu calon. Dija ci sekolah pidan? Di SN. SN apa? Itu sekolah dasar tuh SN. SD gitu, nah. Oh. Makanya ini luar biasa dawa ke ngomong. Pidan itu ngayah. Iya, ngayah dija ci bedén. Ni di Pura Madya ni dija dén ada ditu dauh ni dén ci ngayah. Bedaja dén ci di parkir di tegang beguling tu. Empat. Guling, dija guling, dén. Guling siap tu. Guling siap kan? San mesen ja calang, Pak, lebih guling. Siap, siap gitu. Si deko. Siap. Deko, ka gilir. Cik guling lah. Lah, lain. Mau kena sih? Sing, cang orang gitu. Oke, tuh Panji. Dini dah, awak Panji ngomong orto, nyén aja aji matur. Mau bahasa alus deh, Cokor Da, Cokor Da, Cokor Da. Liu Cokor Da, oké liu dini, nak agung liu. Dah, awak Panji ngomong, melajah, sugra titiang ratu, nawek nyén cacau, titiang matur, ampura nyén titiang riin, nunas pangampura, kéto nak matur. Wow. Sing ja mencucuk gedé bibih ini ada ci tutur ci nak sugih dini. Wah, ci banjir. Kena nyulang barang. Kenapa betul itu? Telén to, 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 Cokor Da bagus to. Sing kéto. Jelema. Ci sing bisa ci impersonate tentang Cokor Da bagus. Cokor Da bagus, ya, kan? Lén. Dai, pau le cang, luang ci. Luang ci, kal ci kala luang pulas, cang. Nah, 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 apa nak itu yang jalan? Kelip, tenang sukro. Sing bisa, Ci. Cang malah bisa. Dadi yén bos cangé pidan, bos cangé almarhum kéné negak yo. Nyén, nyén? Pak Warjana almarhum. Oh. Ini, Pak. Basangné mabin gitu. Ih, dini kan Bapak almarhum. Iya. Bapak Rarem. Pidan tuh kéngkén duh cang kadén cang kerauh sok ngigel. Iya. Ternyata nak mula buyut. Kéné. Ada di empat kita nuut-nuut gitu. Boleh milu, gitu? Milu nutug. Ijo. Mau berangkat. Dia pelajen bongge. Hangkala dah awak baca ngomong nih. Nih, dini ini adalah Pura Madya. Kamongan ané madan Banjar. Dini Tengah. Béh, tondén pragat Banjar dini dah, adané Banjar Tengah. Banjar Tengah, tapi kasungkem ajak makejang. Di madan di seluruh Peliatan nih. Peliatan. Makanya dah awak banci ngomong, pelajen banci seni dini nyén nasi nawang gumi Peliatan. Seni, legong ada dini, olék ada style dini. Kebyar duduk ada style Peliatan. Binatang yang bisa megambel ini. Apa? Pacet. Tuh tukang bapang barongan ngiring Cokorda Bagus di Dori itu kadén ci jelema. Apa? Buah-buahan. Apa tuh? Apel. Cang berpikir montok brek jelema ngidang ngiring itu. Cang berpikir meh yang nih mundut nih sing-sing nih 1 menit ké bah jelema nih sing ngidang ké. Nggih. Ternyata yang ngelah batis ben besik. Masa? Kenyal ké yang toko tunggal. Kok gitu? Oh. Hebat. Padahal dia macam-macam nih, ini nah hebat-hebat ngap. Cang ké bara orén ngayah mai Déwa Ratu demen ati. Jelas. Apa ngawin nang? Nggih. Oh, bayah dah. Demen sih bidan telon, ya bayah. Jadi ini bayah. Terus si mai mana? Yén cang di warga Gianyar, juari sing di pis mai. Makanya sih, ya. Bobe nih Datu Cokorda. Cokorda bas kéto tiap bidan di puri. Picang. Kan pawiwah nih, raga ngayah itu. Itu Cokorda sembilan kabupaten tuh. Tadi gitu. Cokorda nain dia. Beliau menguasai wilayah Bali itu macam-macam sih. Sulawesi ini udah cuma. Ini ngelah. Cang ngelah Gianyar, kita abah ngelah sih dia. Tapi ini dia Tabanan sih. Iya. Sing man ngelih di Gianyar. Ternyata ada hubung. Memang sih ada semeton orang itu. Ih, Ida Betara di Pemerajan Agung kan metugel ya Betara dini. Tapi bisa betul? Menugan wangun Merajan Agung nyerpis kéné apa dan ngayung di Oh, di anu nih gedé nih kerap nih. Oh, kayu-kayu masisa kan anggongnya merajan cuma. Kan metugel lah itu. Gesing metugel adané. Sisau. Mun waktu ngaé pemerajan di Penebel masih nak duk-duk di jumah, aduh, makanya duk ida di Penebel, mas semeton jak iduk di duk niku. Uling dija ciman kali hubung semeton Betara uling duk bojog. Men duk nika, ida kantun metunggilan getep-getep, anggéné di pondok. Duk nika ampun semeton dah. Dek kéto aban ci. Anggalan adini nak kuat nih. Daerah Pelian ini kuat dengan ané madan panca pemayunan jagat. Apa tuh? Para puri, pura, purana, pura ita, anggalan jadi satu kesatuan. Para. Para, para gina, para gaé, para sanging, para ané madan, para juru, makejang nih. Ini nih, para. Nih, para, anggalan para tuh. Nyén nyén ngorin kucit né pesu. Nyén sing ngorin pesu. Ada sing, ada sing. Wéh, kéné lagi aja pesu. Wéh, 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 mara. Engké ada nah. Nyén sing ngorin pesu. Kéto sing cara, kéto sing cara. Engké. Cara Ida Cokorda Bagus ini kan. Ya kawaji baju. Engké deh. Ini, Bu, beli sugra, Bu. Nen, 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 malu, nen, malu, nen, nen. Apa? Nawang sekumi beliau nih. Oh, mau ke sini, selamat datang. Hei, kajian, Bos, Satwam, Siwam, Sundaram. Nyamang. Nyamang apa? Warasan dong. Satwam, Siwam, Sundaram. Kebenaran. Satwam. Siwam. Etika. Ijo mana? Mana nih? Cuma etika. Etika, sopan santun. Coba ijo ada, Sa. Apa? Apa cuman? Aduh, mau goreng. Lo sopan banget lah, macam. Sing sopan ngamah, sopan santun. Oh, santun supaya ada jero mangku. Tapi sing ngerti, nak. Satwam. Tapi apa, Sa? Satyam, Siwam, apa Satwam? Ada. Satwam, Siwam, Sundaram. Adi kéné. Sing adi kéné cuma menengah. Oh, kéné sing adi kéné sing adi liu. Satwam, Sira, Siwam. Siwam Sundaram. Nyén to? Keindahan, kebenaran, kesucian. Kesucian. Satwam Siwam Sundaram. Kesucian. Kebenaran, kesucian, dan keindahan. Keindahan. Makanya belajar baca ilmu. Aja dong. Yi, etika belajar baca kéngkén dadi pragina bener pesu ngigel nang malu. Makéngkén. Léklék aja pesu. Ada sing léklék jalan besok ini. Nih, gua nulis sementara benar. Kéngkén sih ngigel. Jadi melengah, sih seperti si sosasi, sih. Apa? Si sosasi. Si sosasi apa? Situasi. Oh, kenapa, kenapa, kenapa? Melengah. Sing kéto, bener nih, apa gendeng apa bener nih? Maksudnya pesu, malah pesu lantas jadi gampang. Saya sing ada ngawon sing ibu, sing ada. Enggak, ibu, cicak. Sing wani, Bapak. Tapi kayak gua sih ngomong Cina. Enggak lah, nih. Ngerti ci bahasa Bali, bahasa ngiboong, ngiboong. Bapak, bapak, bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muani tulen. Kéwa ngomong aja nak lengah tuh mulai kéwa. Kalau menci apa? Semua Cina apa? Nak bojog. Siapa? Saya mau. Nah. Siapa? Sing. Cip, cip. Nah, sing kan. Ujar menyamo aja jelema. Sing. Menyamo. Dija aja menyamo. Menurut teori Darwin, nah, manusia berasal dari kera. Oh, sing kera, kucing orang aja, sa. Ngoyong malu koné pragat, manusia berasal dari kera. Kera. Dan kera, kucit, bangkung adalah bagian dari satwa. Makanya antara kera. Sing ada satwa tuh, pan balang tamak, nang sugih tuh makan satwa. Wah, banci motor. Eh, lah, embok. Iya, kéngkén. Lajin pada di lemo. Mon. Mara ci cang ngomong ané madan panca pamayunan jagat, ci itu bagian dari para gina. Ini lima. Né tugas ye. Lima. Nyatuan sesuatu dadi. Dadi. Nah. Né dan para gina. Para gina. Né para. Ini. Né dong para, né puri, né puri, angkal puri tugasnya adalah memberikan perintah petunjuk. Oh. Angkal zaman pidan ada ané madan ngariana sesuunan, nyén mang petunjuk. Nyén. Dari puri, mara nunas ke griya memberikan ané madan sastrané. Nah, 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 sorry orang ngomong itu. Engkén. Ternyata di puri itu bukan ngomong petunjuk kayak pelawatan. Engkén. Ngomong petunjuk orang langsung aja rujuk ke rumah sakit umum gitu. Puri dija? Puri Raja. Oh, I Gedé lah rumah sakit tuh. I Gedénya. I Gedé lah kamar di muka tuh, mara mencelep tuh kan misi I Gedé. IGD. Instalasi darurat. Awak ki banci ngomong. Dok, aja lagi sana. Né puri. Puri. Makanya sodo puri matimbal ajak pura. Pura. Makanya pura né paling tegeh. Oh, benar. Angka Tuhan né paling tegeh, oh. Ngalih déwa menék. Menék. Tuun ngalih déwi. Nek tuun tuh. Makanya déwa né. Iya, né ada né, Purana. Purana. Purana ngomong sastra, ngomong ané madan sastra. Sastra. Makanya coba ya, ngomong sastra pasti sesuatu yang manis. Manis. Angkala Arya Dwi Pangga kanti bakat ané madan I Mesin gara-gara apa? Karena Mesin jatuh cinta ya, Arya Dwi Pangga. Sing. Apa? Karena puisi né. Padahal Kamandanu dot ajak ané madan Mesin. Tapi akhirnya Arya Dwi Pangga ngandénin I Mesin karena puisi né begitu menyentuh. Sing. Lo nu jago. Wah, sing nawang. Engkén. Kenapa sampai Mesin nya ajak Arya Dwi Pangga? Kenapa? Dengan bos surat lagi. Nyén. Apal bayar pandai dengan surat nih. Dia ngapal hidup di zaman to ya. Makanya né Purana. Purana. Purana sodo né ada Purohita. Purohita. Né ngomong né madan pandita, pinandita, né dasar. Angkal nama tetangan uling ini ngawit. Oh. Dak, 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 dak. Oh. Sebal kaci melinggih nih. Nyén aja cang ngigel demi mana. Melinggih udah jauh aja. Kenapa, kenapa banci ya cara nagden jauh aja melinggih gitu. Nah, baca pemayu jagat. Makanya jadi belajar banci ngigel. Nah. Wah, tadi para gina belajar mesti sesana aja. Nah, nah, iya. Iya, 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 ngigel, eh. Coba ngigel, Mas, eh. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, iya. Ini ngigel, eh. Nah. Nah, orang ngigel. Coba. Kan bo orang cap bo. Nah, coba. Bo. Suksma. Ngigel. Nah. Yo, beli, yo, nyat. Ci cerewet, ci. Ngigel. Nah, nah. Engké. Ngigel. Nah, mencoba. Kan bo orang cap bo. Nah. Wah. Cek, ci. Nah, ngigel. Engké ngigel. Engké. Engké. Iya. Engké carané. Engké carané kebak kali, Moy. Nah, iya. Kang agem medane. Oh. Iya, ini besuci. Nah. Tatapang sopir. Bang, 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 bang. Bayu gedé. Oh, cie. Layang apa gedé. Ngrawang Widi. Nah, Dian, Dian. Nah, nah. Engkak, luklat, saluklik, lingkali, kelulut, keduar, nanti uluan. Apa artinya? Ngopopak, sopek, sopek, jarenteng, kuak, kuku, kuku. Biawak, acung, acung, acupak, cupak. Bahasa apa tuh? Kacang ucu jit kecambek, cambek, kecek, kecek, kecar, kecambak. Munyi apa tuh? Anu mancing, mancing, anjing. Kan sing ngerti. Sing ngerti. Selengke. Selengke. Matur kusuma sareng sami. Apa kusuma, Bu? Nggih. Suksema, gitu. Matur kusama. Suksema. Matur kusama. Suksema. Kusama. Sing ngelah ci suksema. Kusama. Suksema. Kusama. S U K. S U K. Dibaca su. Suk. S M A. SMA. Dibaca sema. Suksema. Masuk SMA. Tawa. Suksma. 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 Udah ci gending kema apa? Lajin mancing di daerah Pelian kan ci apa nih? Apa? Bahasa Inggris, bisa ci masih? Bisa. Orang ini tentang Calonarang nih. Oke, ladies and gentlemen, good night. Good evening. Ladies and gentlemen, good night. Apa, apa? Ladies and gentlemen, good night. Thank you very much for your coming in this Peliatan village. This is your performance tonight, Calonarang. Calonarang University. Performance tonight. Nah, nah, lanjut, lanjut. Yang penting ngerti. Nah, nah, nah. Ci sinawang cang bahasa Inggris cang jis pitu minimal, Mang. Wih, timbal aku dong. 100. Ini lanjut, lanjut. Yang magela magaé di restoran, nuk kadang. Ija ci magaé? Resepsionis bagian cook. Sering kan? Ija ada resepsionis bagian cook, Yan. Cang. Resepsionis depan, cook belakang. Cang mah di muka ada resepsionis bagian cook. Mana gitu? Waktu bisa bahasa Inggris, halo tamu liwat. Cook. Aduh, nah, sing kan? Siapa, siapa bahasa Inggris? Oke, you speak English, speak English. Yes. Oh, tonight is special performance. This is a performance tonight. Ya. Peliatan Village and Banjar Tengah. Apa? Banjar Tengah. Benar orang Banjar Tengah. Oke, terus? Banjar Middle. Middle Banjar. Middle Banjar. Middle Banjar and Peliatan and the looking. Looking apa? Peliatan. Masih ngomong. Nah, bahasa Inggris. Kurang aja. Bahasa Inggris. Nah, orang tentang lingkungan ini kan. Oke. Tamu liung balik. Kan tamu. Ini. Cinta, Bu. Bu, sirep. Budal mau, Bu, mau. Iya. Daripada Bu sirep. Bu, budal mau. Ya, tiang orang jak klian. Bu, mau. Dalem. Tiang je matur jak Ida Betara nyen kénten bahwa ibu istirahat. Yang nama biasa. Cang gane ke besakit kan, cang matur jak Betara, cang kan memusbul besakit bukan. Enggak dong. Bukan karya Panca Wali Krama di besakit. Oh, liu itu udah rame aja macam. Jam 7 cang ajak ke besakit. Mana gitu? Ajak keluarga, ayo ke besakit. Di Jemus po, di pedalaman Pasek. Hah? Cang kan Pasek. Hah? Pasek Tommy, cang. Bekas kan? Oh, pertama pasek jam 7 mau di Besakih. Bener, ya? Jam 4.30 berangkat, pecah, pecah, bolu saja. Beliau. Kanti jam 9 cang nu ngantri ini mengkelung sing ngalih déwa nih, ngalih sakit kan gitu. Mau ada gitu? Ke Pedarman Pandé mencelep. Kemudian cuma. Cu muspa. Melengo di basa-basa nu muspa udah ke Pandé. Cu cang muspa. Itu Betara Pandé sampaikan sareng di Betara Kawitan Pasek. Yang diki bak san niku kagak doang. Mah macet kan nih? Oh. Jangan ini sepi di diam jadi. Masa? Oh, nah, pas karyawan? Ah, kan, nah, ada sing udah jangan jangan. Nah, jangan. Ini rencananya lo di Petluan ortu. Di diam aja ortu. Weh, dong ngomong Petluan tengah. Ini. Mana, Ki? Nah, kalau orang jeneng raga ngigel jadi belian, dasar hidup, Ki. Nah. Pang nawang citian etika. Koné ngomong estetika, etika, logika. Logika. Bajén, bonai cén, pada dédéng, ah. Benar. Melu pesu ngebles, dijo sesana. Ngomong sih, payu ngomong-ngomong, ah. Bon, benar. Kayak pesu nih, cuma itu. Ini serius, betul. Engké orang. Kan tadi mau orang, hé, yang pada bel, ngap, jam pesu. Mati, mi, eh. Ini orang mati. Eh? Cek, hidup. Orang ngerti ya, Ci. Hidup ternyata. Oke. Kena ngomong apa sebenarnya? Iya, iya, iya. Itu nih dia, Ci, sing sehat. Bayuh apa kapah-kapah, nah. Ulian kapah-kapah mau bayuh apa kéné lagi. Coba saya apa kéné lagi. Bayuh apa kapah-kapah. Apa benar, apa aja kamu panas? Karena cicing dia mau bayuh jadi bayuh apa kapah-kapah, bang dia cuma bayuh. Kau masuk dia bojong. Apa guna nama bayuh? Mau bayuh, dah, dia bayar. Apa bayar, Cu? Mau bayuh tuh pang tes. Oh, berarti bayuh dah bayar. Bayar. Oh, mana yang belanja main di MBM, sidang maya bayuh pegawai gitu. Nah, lemu sing nawang, dia cang aja ngomong agama, yang mulai cidon gede agama main tes. Di biaya apa ini, boy? Apa? Apa nawang, Ci? Apa takon? Ya, apa doa Cina kona? Eh, halo. Iya. Apa Cina nawang, kan? Cang takon. Nyén kalian adat, Banjar Tengah ini ada. Nawang, Ci, ngomong apa Ci belian, Sat? Wah! Nyén adat kalian adat, Banjar Tengah. Nah, nyén. Cang sing nawang. Makan cang takon Ci. Nah, nyén. Cina nawang, Ci, lek kata Ci bian. Sulendra. Sing, sing, sing. Nah, Kupit. Sing. Eh. Nyén adané. Coba nyén sebenarnya adané. Ih, si sing nawang. Cang takon. Cang takon cang sing uli dini tuh. Yén mau nawang Ci adan lian ke kéngkén Ci. Nah, kita kan jangan takon kan. Cang ngomong tentang agama, udah lian jauh dari Ci. Mau agama apa omong Ci? Ci masih lagaé, udah agama omong. Oh. Ini gaji agama ini. Jalan, geng. Pas kan Ci ngomong, sebagian ruwet Ci agama, do omong, jalanan. Engkén nak nyalana agama? Agama engkén, aja lo Ci engkén. Apa mana agama? Tuh, apa aneh? Agama, dia tidak agama, dia pegangan. Oh. Iya. Enggak. Misalnya agama apa? Yén ageman marep pegangan hidup. A. Agama. A. A. Tidak. Gama. Gam. Gam apa? Sesuatu. A. Pergi. Sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut dengan agama. Tuntunan hidup masyarakat dan tuntunan hidup manusia disebut dengan agama. Makanya di Bali tadi gamo. Gamo ini. Gamo itu gigisian. Makanya belen agama di India ngajak agama di Bali. Apa bedanya? Di India ada sastra Weda. Sastra Weda. Di Bali ada né madan Purana dan Itihasa. Di India Weda. Di sastra Weda itu Acintya. Acintya artinya? Tak terpikirkan. Yang di Bali? Midang ngaé Acintya berarti orang Bali memikirkan yang tidak terpikirkan sama sekali. Hebat nak Bali itu. Adarmo. Adarmo. A. A. Tidak. Tidak. Darmo, kebaikan, tidak baik. Amerta. Amerta. A artinya tidak, merta artinya mertiu, kematian, tidak mati, abadi. Tapi di Bali adi bisa merta dari ini. Nah, nah, coba pikir, Ci. Merta itu menyamo jak jiwi itu biasanya. Jiwi sama. Iya, tuh. Beli merta menyamo jak jiwi. Di kupit aja menyamo. Man kalau curang sih agama, kéngkén dong rasa. Serat katuang sih lah. Makanya jadi. Lu raga nawang dah agama, nawang sih. Man. Patut cara raga jadi hidup pada badan di Bali itu kéngkén. Bang sing ritual ke kan jalan, tapi sing nawang pemaknané. Oke, tuh. Kadang liu raga majalan patuh cara jani dong. Man, man. Ibi apa adan ibi? Ibi Saraswati. Nyén orang Saraswati? Ah, buan, buan, buan. Ban. Lép, lép, lép. Adi ibi Saraswati kalenderan cén baca ci. Kena 2004 ternyata ci. Ibi to Banyu Pinaro. Banyu Pinaro. Anggala to adané ané madan Ritus Saraswati. Anggala ngawit ané madan pada Kajeng Kliwon 15 tali. 15 tali. Anggala adan 15 tali. 15 tali. Nah. Jatan. Karena ané madan Ida Betara Batu Gunung nganten ané madan ibuné. Oh, Déwi Sita, ya Sita. Oh, coba. Ibu. No, benar, Déwi Sita. Diah Sita. Diah Sita kelawané Diah Landep. Landep. Anggala itu putuané ada ané madan wuku. Wuku. Watu Gunung. Watu Gunung anggala duka Ida Betara Wisnu. Man. Séda anggala Ida Betara Watu Gunung. Man, man, man. Ditu lantas séda anggala adané ané bin mani itu ada ané madan apa hari Minggu udah adané runtuh Watu Gunung. Watu. Anggala sejebak jagat Bali kena sebel. Sebel. Ngungkap sanggah sing dadi. Man. Tau, oh, bin mani né duka Ida Betara Wisnu, bin kedeng, oh, bangkéné milah. Hah? Oh, ulung atas ané madan. Ditu ané madan tintik candungé. Candungé. Adané di hari Senin to, candung watang. Candung watang. Bin kedeng milah adané paét-paétan di hari Selasa. Bin aba ke daerah Sulang. Iya. Kremasi ya. Sing misi to. Paét. Paét, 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 no, bangké ke Ida Begawan Buddha. Buddha. Ditu udah ampun nang pada mengo urip apa bin itu. Anggala di hari Rebo adané Buddha urip. Bola kena-kena bangké ke Ida Begawan Wraspati. Ajak ke toko kue itu di daerah Mawang, madan Sumber Urip. Orang kue itu bahan kue, Sumber Urip menyediakan berbagai bahan kue. Oh, Buddha Urip, ada Buddha Urip. Di Wraspati, eh? Itu, anggala itu ada urip ke bekas. Urip ke bekas. Hidup seumur hidup, pengadang kone hidup, hidup. Hidup, hidup. Anggala ada penetegan. Penetegan. Itu nang penetegan. Heeh. Oh, dan di hari Jumat ada madan Begawan Sukra. Sukra. Itu pengredanan. Oh, ngredana ya. Ah, apa ngredana itu mara bin mani nunas panugrahan di Saraswati, eh. Bin maniné madan? Mara, dan bin mani hari Minggu adané Banyu Pinaruh. Banyu. Air. Pinaruh. Pinaruh. Banyu Pinaweruh. Maksudnya gitu? Banyu pinaka kaweruhan, dari air itulah menyebar sebuah kehidupan. Makanya seluruh organ tubuh manusia 80% terdiri dari air. Oh. Makanya gitu, raga Bali harus tawang ritus. Ritus, nih. Jalan, kadang nak mau jalan kalau tidak dipahami. Nak Bali tuh hebat nih. Engké. Engké. Nak Bali hebat tuh beliau sing teori nih. Ah. Yang penting yang berjalan apa ané gaé pidan, makanya konsep di Bali nami lan ngwerdi apa ané katamiang to werdiang. Ah, kalau jam takon palinggih dija aksarané. Oh, palinggih biasa apa? Linggih. Oh, palinggih. Itu aksarané apa lagi? Itu aksarané. Palinggih, palinggih. Dugul di dugul dija aksarané. D, du, D, U, du, gugul, gul, dugul. Apa aksarané? Men cara ci dija aksarané? Palinggih itu aksarané, anggala nak istri-istri liu ibu-ibu ngorang, sai ngorang ngejin jun tandeg, to aksara. Anggala itu ada péré, ada coblong, ada di badan caradan. Ada di badan candra, ada badan windu, ada di badan nada. To aksaran palinggih. Yén di awak cén aksarané? Di jauh. Di bong. Oh, yang bongné apa? Di basang. Di bong, di basang, di sisik. Apa tuh? Yang di bongné apa? Ang. Oh, ini ang. Makanya sing man yéh ang kolong. Oh, ang. Mana gitu? Ini betén aksara. Ini apa nih? Ah. Ah. Oh, ini ah. Asal panas ini pasti melekah menék dadi ang. Ah. Menék asal bau pragat gaéné peteng né. Ah. Ini ah. Ah. Yang ini orang di basang. Ini pinaka waduk. Oh, ini pembakaran ini. Ini pembakaran proses pemutaran ané madan kundalini nih. Hah? Maka dia nak memasak nih, pemasak nih. Masak, eh? Ku. Oh, ini ku nih. Makanya gabung aksara angku ah. Cuci mana dua aksara kéto? Ku itu sing percaya. Yang hanya ahnya. Si ku itu sing percaya. Makanya kéto. Patuh cara ngatur canang dija aksarané. Dija. Nih yang ngatur canang dija aksaran doang nih. Anggala ketika nak proses ngejang tuh, bu aksara ngejang ci canang, celek ci dupa, ang majalan. Sudah siran ci badida, ong majalan. Ayah ci jadi né madan ma, anggala di madan Brahma, Wisnu, Iswara. Oh, ada madan api, ada madan yé, ada madan angin. Anggala dini nama sesapa. Oh, ditu berarti gedé sanak aksara di Pura Dalem, Cio. Iya. Uga napi gedé teka pemadam itu. Eh, cicing cué. Teng Pura Dalem jah puun. Napi gedé. Ang. Teka pemadam yéh. Aduh, angin banget, Ben. Apa lebangan kurang. ajar. Mangkala kéto ditu nak aksara, nak pidan kéto lingsir. Tenget ya ngejang aksara, kéwala raga jani bes nglebin-nglebin. Karena nak tua pidan nawang. Inggih. Inggih. Ayu wéra tan sidi, palania keputusan Sang Hyang Aji Saraswati dong orang-orang sing sidi nu, makanya pidan cukup melaksanakan da magenep takona, bukan ngaé raga belog, tapi ngaé Bali to tenget. Yén jani semakin dibuka tentang sastra Bali magenep takona aja. Kemudian misi kéné, sadi kéné, kemudian misi kéto, sadi kéto. Repot saja. Nak tua pidan ané kéto tanema pang nyak memula, ané kéto pang nyak mentik ke kéto. Angkala ada adan mula istilah mula kéto. Mula kéto. Angkala cara jani ci dija ci ada. Wéh, cang di Kediri. Di Kediri, ci sing nawang. Bumi benyah. Wéh, ci sing nawang. Nak cenik-cenik makejang ilang dini ci sing nawang. Hah? Umur 3 bulan sing ada ngenah. Nyén kadén maling pada wang kita. Né besing beneh bang amuk bumi kéné tadiné. Menjadi kéné cara man tugas oleh jero bendésa, raga ini mau meseselah. Hah? Nengokin gumi kéngkén, gumi Kediri. Yén bo kita main jalan. Hah? San, san.